day? Tinuotod na nga first love never die? Unsa pa? Nay, tanawang amahan mo. First love na ko na siya. Karon, buhi pag yung panuway. Nay, nagbukod lagi mong duhan tatay sa habol. O anak, kay tugnaw man kaayo. Unya, nganong naghubo mo duha diya ilaw sa habol. Ni tubag ang amahan. Anak, igang sa ilawom anak, igang. Kining father, na ako'y ikumpisal nimo. Unsa man ka na anak? Ang akong uyab manggod, usahay iya kong hilabtan niya, ibabaw sa kahoy. Mao ba? Murag unggoy. Usahay gid